Bèk kriet, bèk gadôh kheun-kheun pidie kriet, pidie kriet. Kita pareksa peureulak nyang meutugoe kriet. Nyang keunan kali jak, nyang keunan bak ureueng agam jak. Na ureueng muka, bak ureueng muka jak nyoe. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, oh lam asal. Droeneuh selaku mak, seandainya droeneuh selaku ayah, hana neupeurunoe aneuk umu 7 thon sampai 10 thon, droeneuh gohlom glah ngon neuraka Allah. Andaikan maté neuh dipersoalkan sampai ke akhirat tentang anakmu, amanah yang Allah titipkan, Teungku, man pakiban cara, ilôn droe lôn hanjeuet lôn peubeuet. Mita gurèe aleh ba lam gampông, jak jok bak gurèe aleh ba, nak geupeubeuet aneuk keupeue, nak glah tanggong jaweueb tanyoe ngon Allah. Inoe lôn tanyong bak droeneuh, seandainya lam gampông hana lé gurèe aleh ba, na pat tajak jok beuet aneuk mak? Seandainya lam gampông hana lé gurèe aleh ba, na pat tajak jok beuet aneuk mak? Watèe hana pat tajak jok beuet aneuk, tanyoe na meudosa ngon Allah? Watèe meudosa ngon Allah, ancamannya nyoe neuraka. Jinoe na mantong gurèe nyang tem peubeuet aleh ba. Tajak jok aneuk teuh bak gurèe nyan. Glah tanyoe bak apui neuraka Allah. Kira-kira gurèe aleh ba nyan na meuharga bak tanyoe? Kira-kira gurèe aleh ba nyan na meuyum? Na tom neuboh yum? Pat takub. 5.000 sibuleuen, péng buleuen lagèe geureupah aneuk jok bak babah bui kadang-kadang. Ya, aneuk ku hék lakèe peue, tajak lé takat lé mak, hai teungku kah peue péng siat. Pulsa ban péng buleuen ka péng buleuen lom. Nyan gohlom tapoh aneuk. Meunyoe rôh geucutiet aneuk lé gurèe cong balèe, tateunak gurèe, han lé kupiah ipo asab. Seubab na ma lam gampông dua macam, idéh bak lôn, lôn keulamai peureulak sang hana. Inoe kawasan nyoe gak-gak akai mak mandum. Baik lé mak, meureudu ngon peureulak na meusambong nanggroe? Meunyoe meusambong saban maté cit. Woe aneuk iklik, eut, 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 pakon ka klik aneuk. Geupoh Teungku Mamat. Mamat apa? Nyang meunyoe Teungku Mamat tampa aneuk, uyueb rot keunan, uyueb rot keudeh. Teungku Mamat pot, pakon geupoh aneuk. Amplop. Nam dia mo, wak buet lé. Hai dia buet lé. Bah geu-eu lé mak mirah bak pha geucutiet. Meunyoe mak jameun geugusuek lé mak geutamah cutiet sigoe treuk. Keupeue? Bèk biasa ipeugah haba i luwa u rumoh. Tabong, watèe iwoe aneuk gara-gara geupoh lé gurèe iklik, gurèe geuteunak. Bah geu-eu lé mak bak pha mak ka, bak pha aneuk ka leumpeuet, "Ya Allah, anak mama. Dasar teungku tu palis ya." Mak, kalon keunoe. Lôn nak peugah bak droe dubna hék gurèe aleh ba, bèk neupiké mangat. Umi, nyoe kamoe reutak nyoe aneuk miet mak, nyoe reutak nyoe. Reutak duek cong nyan, reutak duek cong nyoe. Nyoe reutak nyoe mak kon ureueng. Bodrek ubat sakét ulèe. 20 droe cong balèe, 20 macam tangkorak, bit lôn peugah. Teu contoh lôn boh. Khôi sidroe-droe, beuet kah. Aleh dua bareh, aleh bareh, i laju ka bareh, u, a, i, u, ka iem. Pakon ka iem? Bunoe neupeugah sigoe. Boh keu lom. Ba dua bareh ba, ka iklik bacut. Ba yue bareh bi. Ba iko bareh bu. Ba, bi, bu. Tatanyong pakon ka klik. Keunju. Ta dua bareh ta. Tatampa meuninggai. Tapeuseungab jih musoh likot, "Teungku, neu-eu lé si Andi gliek-gliek lôn. Teungku, neu-eu lé si Alka cok pulpen lôn. Teungku, i Nanda cok kitab lôn." I musoh teungku, "Teungku, neu-eu lé i Riki, i Giti neuk kreh lôn." Ukoe hék ngon aneuk miet teungku. I musoh lé, "Teungku, sakét iek," hanjeuet toh, "Sakét that." Ijak umu itong iek, lé itong iek, iweng-weng kran, iweng, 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 iweng. Lhèe geu iweng, tak patah. Bina iek cong bajèe peue, bulut bajèe mandum. Ék cong balèe pakon bulut keuh, arubah ku. Kheun teungku i balèe, meunyoe meunan cok Quran jak woe, malam teungoh jak beuet lom. Malam teungoh jak beuet lom, teungku sakét iek, bèk ka peungeut kèe lé. Bit teungku hang patéh citoh, blang itoh, di bulu aleuh. Nyang keu jeuet mak cukôp hék, jeuet keu gurèe aleh. Lôn tanyong bak droeneuh mak, nak, i kamoe mak saboh balèe 30 droe aneuk miet. Droeneuh na aneuk neuh mak meuseu seureuntak meulimong droe i rumoh na? Nyang sabé ju 3-3 thon meulimong, na barang, na barang? Hana. Saboh sinyak reutak nyoe, saboh sinyak reutak leumo nyan. Itôh ujeuen. Iteubiet u luwa meu'en lé iek. Iteubiet u luwa meulabong-labong lé hop. Peue neukheun neuk, bèk kameu'en lé hop neuk, hai keuseumurah. Sigoe dua goe, lhèe goe neupeugah ngon babah, teuh keupeuet goe, hai neupeugah lé. Ngon babah peue ngon jaroe? Aneuk droe, dumpeue droe, peulahé keudroe, bi bu keudroe lôn tanyong, meunyoe palak neupoh peue han? Mai ka dum droeneuh ureueng chik aneuk neupoh teuh beungèh. Mai kamoe teungku nyang aneuk gob, peue meuduek lam? Bèk na kheun sapeue. Beungèh keudeh, nyang keujeuet neukalon uroe nyoe teungku. Beda that-that karakter ma uroe nyoe ngon ma jameun. Ma uroe nyoe yum teungku hana yum, aneuk geuinang geujok, tajok bak droe meukeumah tan sapeue. Hana yum meulimong. Péng buleuen nyang pokok hana péng hana ngon jok. Tapi mak yoh ubit-ubit kamoe mak na meujak beuet bak gurèe. Ureueng chik kamoe jameun cukôp meuyum gurèe Aleh Ba. Lôn ayah mak ureueng meulaôt. Woe laôt na eungkôt karang, na eungkôt saboh karang ba keu teungku. Ngon lôn ayah jih geupeula padé, ba padé keu teungku, ba breueh. Ngon lôn yah jih geupeula capli, ba capli keu teungku. Ngon lôn yah jih geupeula boh aplang, ba boh aplang keu teungku. Nyoe jameun teungku, uroe nyoe péng buleuen 5 ribèe nyoe padahai seandainya hana gurèe Aleh Ba, tanyoe ureueng chik nyoe han glah ngon neuraka Allah. Bèk neupike meukawen nyan jak ploh-ploh beurontok kon cupo. Aneuk taeuhi nyoe ureueng chik nyang na beuban gata nyan, nyang na teuingat geuh, "Ya Allah, aneuk lôn peue pajoh. Ya Allah, teungoh beungoh peue teumon bu. Ya Allah, teungoh cot uroe peue kuah." Nyan nyang na teuingat lam ulèe geuh. Tapi paki, "Ya Allah, aneuk lôn gohlom jiibeuet. Paki, ya Allah, aneuk lôn han jibaca kitab. Paki, ya Allah, aneuk lôn gohlom seumayang." Sedikit persen orang tua nyang na peumikiran keunan. Nyoe ngon kon jawaban lam até droeneuh. Muphom? Lagoe nyan nyang agam-agam na muphom? Kata eu keudroe bak ureueng agam. Nyan mak meutuwah ureueng chik lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan, hebat that, yum that jasa gurèe Aleh Ba. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom dosen ureueng meujasa. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon peubleut mata. Lumboi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon peurunoe Aleh Ba. Lumboi sahayeue gurèe Aleh Ba. Mak, ayah nyang mulia. Tawoe lom bak masalah aneuk. Watèe tameukawen ngon lakoe teuma ngon yah sinyak jameun tageuwoe malam phon. Nyoe kon bak kheun babah. Taulang kaji keulayi. MP malam pertama. Watèe geuwoe yah aneuk miet malam phon nyan putra na teubayang lam ulèe neuh. Lôn kupreh jawaban droeneuh. Jak pasti teubayang, teubayang. Padahai kon nyan. Woe malam pertama, duek ngon peurumoh, meuhubungan badan antara lakoe ngon peurumoh, beuteubayang satu program putra li ibni solihin, untuk mendapatkan anak yang soleh. Mak, ci seuôt na pengen aneuk beusaleh? Ikei bah na jawaban nyang ngomong u kujruk nyoe. Dan hai, peue lé meuhai that yum babah neuh. Lagèe yum caleg meuhai 300 sineuk. Neuseuôt, nyoe han seuôt neukuat treun nyoe, bit lôn. Bunga-bunga rau cuma nyoe man. Mak ureueng chik lôn nyang berbahagia. Putra lôn peugah aneuk ya. Ha? Kalem-kalem that ureueng gampông nyoe. Meuseukon ba, meuteuoh solehah that. Teuleupah kuwoe droe keumeudung kupaké teusut jakrong. Umi, ya, na, deungoe lôn peugah bacut. Kadang-kadang ka kiam, Mak. Kadang-kadang na pendakwah taundang gampông laén kok lagak geupeugah haba. Pakon teutrok gampông tanyoe hi bakai meunan, lôn jaweueb. Lhèe boh syarat untuk peugah haba di hadapan ureueng. Yang pertama, sound system beumantap. Yang kedua, pendengar dekat. Nyang keulhèe, óh geupeugah haba antara pendengar ngon ureueng peugah haba beuna konek. Di saat pendengar hana konek ngon ureueng peugah haba, ureueng peugah haba nyoe meuhi teubangai-bangai, cuba bèk sulet lôn tanyong bak Teungku Muhammad. Nyoe peue Pak? Pendakwah tu nyan. Ini wak meunyo han sot, bi kèe kubaca doa ku awoe. Han patéh deu. Nyang kuteujeuet bèk neukheun nan lôn. Meuseu nyoe tok ngon awak nyoe tok pih hai cah deuh nyoe. Bodrek sin mandum bèk keu. Wah, baset. Mak, na neumeudoa aneuk neubu saleh, Mak? Nya, ka gahi na ureueng. Óh neumeudoa aneuk beusaleh, nyang ka neumeudoa ôt malam nyoe na saleh ka aneuk? Hana, Teungku. Tameudoa beusaleh, nyan jeuet keu peutanyaan, "Ya Allah, kenapa, ya Allah? Apakah Engkau tak mengabulkan doaku, ya Allah? Lôn meudoa aneuk lôn beusaleh, tapi pakon salah mandum, meusaboh tan saleh?" Jawabannya, tameudoa aneuk beusaleh, tapi aneuk rayeuk bak teumpat nyang salah. Mak, keuneuk peugöt kueh bolu, Mak. Boh manok, mentega, teupông, saka. Lheueh neukapuk boh manok, mentega, teupông, saka, neupasoe lam cetak bolu. Watèe masak kheun kueh bolu. Jinoe bahan-bahan bolu, neupeutamong lam cetak bhôi. Watèe masak boh lu peubhôi. Pakon jeuet keu bhôi, salah cek. Pakon hai tem saleh, gara-gara roh lam cetak sa. Oh. Meunyoe meunan nak saleh, yak jok aneuk bak teumpat nyang sa. Tanukilkan sebuah kalam daripada Saidina Ali yang terdapat dalam kitab Nasaihul Ibad yang neukarang oleh Syekh Nawawi Al-Bantani. Yo deungoe beugöt nak saleh aneuk, penyebab ureueng hai tem saleh. Neupeugah lé Saidina Ali, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukon karena limong macam penyebab, bandum tanyoe menjadi orang yang, limong boh seubab nyoe hai tem saleh, walau peue saleh, saleh droe. Meunyoe na limong macam nyoe, hai tem saleh. Yang pertama, penyebab hai tem saleh yang pertama, al-qanaah bil jahli. Peue makna qanaah? Ridha, teurimong ngon lapang dada, pribadi kita bodoh tanpa ilmu agama. Meunan cit aneuk, ikhlas teuh aneuk hana muphom agama, nyan aneuk nyan hai tem saleh. Ikhlas teuh droe hana lam neubeuet, nyan hai tem saleh. Meunyoe meunan, meunurot Saidina Ali, salah saboh peuhambat hai tem saleh gara-gara membiarkan diri dalam kebodohan tanpa ilmu, hai tem saleh nanggroe. Nyang keujeuet teumpat peusaleh ureueng adalah meunyoe inoe na i Leugo, na bak Abu Krut Lintang, na i Paya Pasi, na di Lhok Nibong, na i Panton, na i Bireuen, Blang Blahdeh, na di Mudi, na di Kuta Krueng. Nyoe kheueh teumpat mencetak anak menjadi anak yang, Mak, na peunteng aneuk tajak jok beuet? Mak, na peunteng aneuk tajak jok beuet? Peunteng, Mak. Salah saboh nyang tapuwoe nyang na fungsi singoh u akhirat. Doa. Kira-kira tanyoe malam nyoe, nyang nang duek inoe, peu kheueh tameuudeb sabe-sabe donya atawa hana? Hana, tanyoe akan tawoe bak maka óh maté putôh ubena amai nyang na tapuwoe keudeh sedekah jari, ilmu manfaat, doa anak yang soleh. Mak, ayah, tanyoe lam donya nyoe na lhèe droe ngon. Nyang peurtama dimeungon ôt abéh nafah. Nyang keudua imeungon ôt binéh jeurat. Nyang keulhèe imeungon sampoe jak intat tamong. Nyang peurtama imeungon ôt abéh nafah, peue teuma Teungku? Fasilitas donya. Na lampôh sawét 10 hektar, 15 hektar, 20 hektar. Na pangkat jabatan keududukan dinas. Na keudè di keudè peureulak peuet boh muka. Na blang, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mak, lampôh sawét na itamong lam kubu? Lah, toko keudè peureulak na itamong lam kubu? Innalillah, baju dinas na itamong lam kubu? Nyang uroe nyoe demi dinas nyan menghalalkan segala cara, demi pangkat jabatan, demi na dasi bak takue, ata hareuem pun tapeuhaleue demi pangkat jabatan. Innalillah. Na tapuwoe lam kubu? Na rugoe? Na rugoe? Blang nyang meuhektar, innalillah, na tapuwoe lam kubu? Meunyoe blang hana teupeue lam kubu, meunyoe dinas pangkat jabatan hana teupeue lam kubu, meunyoe lampôh sawét hana teupeue lam kubu, pakon uroe nyoe ngon ata nyan jeuet meuhambat tanyoe lam ibadah. Tinggai seumayang sibok lam glé, tinggai seumayang sibok lam blang, tinggai jak beuet alasan hana soe meukat bak keudè, tinggai jak beuet alasan hék that lôn woe kantô, badan leulah capek, pengen bobok. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bajée dinas takeubah, lampôh sawét takeubah, blang tinggai. Bak watée nyan datanglah sebuah penyesalan. Uroe nyoe hana meunyeusal. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Nyang keudua, nyang ipeungon tanyoe ôt binéh nafah soe, sanak famili, aneuëk peurumoh, syara, karabat, sahabat, innalillah. Paleng seutia mak ipeungon bak binéh kubu. Nyoe peukon mak. Droeneuh mak na lakoe cinta maté keu droeneuh mak, na jak peungon trok lam kubu. Seulamat tinggai sineubok peusangan nyoe na pernah neukalon. Sidroe lakoe gak kheun bak Teungku Imum, "Teungku Imum, neukurok saboh treuk. Keupeue keuneuk lôb lôn-lôn? Pakon meunan, lôn cinta mati keu peurumoh lôn. Janji jameun kamoe dua. Wahai Dek Ti, na lôn Bang Midi. Akan Bang Midi teumeunin keu kubur nanti." Jawaban ék leubur, ha mungken Teungku. Hana cerita peungon lam kubu. Nyang keujeuet mak, malam nyoe lôn amanah bék sombong tanyoe. Lagak tanyoe hebat. Na hareuga lom. Bék tapeugah gob, aneuëk teuh han item peungon lé. Bék tapeugah gob, lakoe teuh, peurumoh teuh han item lé teumani saat sudah jadi manyét. Beutôi? Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk, kini berpindah ke tilam yang putih. Hebat tanyoe uroe nyoe, yoh mantong udeb mak. Jeuet keu manyét hana hebat lé. Nyang keujeuet amanah lôn malam nyoe bék sombong. Nyang lagak bék sombong, nyang kaya bék sombong, nyang na pangkat jabatan bék sombong. Hana soe kheun kaya meunyoe hana ureuëng ga. Hana soe kheun lagak meunyoe hana ureuëng jeulek. Hana soe kheun putéh meunyoe hana ureuëng i. Hana soe kheun uroe meunyoe hana ma. Bék sombong. Lôn kalon lam gampông nyang lagak sabe-sabe lagak meungon. Nyang boneng sabe-sabe boneng kan. Bék lagée nyan mak. Pangkat jabatan siat lagée tageucok pulang lé Allah siat. Nyang keujeuet teuingat lôn sikrek perkataan almarhum Zainuddin MZ, Allah maghfir lahu. Hiduplah kita kayak tukang parkir. Tukang parkir tak pernah sombong betapa banyak kendaraan yang dititipkan padanya. Teukalon tukang parkir keudè peureulak, cru lé tamong Alphard, cru lé tamong Pajero, cru lé tamong Innova Reborn. Nama sombong. Na pernah geujak dong poto ngon Alphard gob? Guys, lôn na Alphard, guys. Hana gob. Dan watée icok moto gob na beungéh geuh. Meuseu trok parkir padub bang, wareuh cok moto bah hana ikheun, bang, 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 lé cok bang, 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 lé cok bang. Na geukheun. Pakon? Karena tukang parkir menganggap itu bukan miliknya, tapi tanyoe lagée nyan cit, lagak titipan, boh idong mancong titipan. Meunyoe Allah jak pinah boh idong mancong droe 5 menit gadôh. Boh idong mancong nyang na bak droeneuh mak, watée Allah pinah 5 minét gadôh. Contoh, teungoh beungoh teubiet ngon Honda rot jurông. Hana meuné kaméng iplueng rakeue khap neurhem cakram Honda. Meukhop bak aspal, siblah boh idong gadôh. Gadôh mancong pun hana. Sidroe ureuëng igoe boneng, Allah keuneuk pinah boneng nyan 5 minét. Lam kama geumpa leupah tiga. Watée tarek pintoe geuruthup teulheueh igoe mandum. Ka saré teuma. Keujeuet tanyoe bék sombong. Le penyebab sombong deungon lôn peugah. Yang pertama, penyebab sombong faktor keturunan. Mentang-mentang nèk tu tanyoe ureuëng hayeue, tanyoe sombong. Tapi hana mandum, Arab mandum. Nyang keudua, faktor sombong karena kekayaan. Nyang keulhèe, faktor sombong gara-gara lagak-lagak keluarga gobnyan. Nyang keupeuet, faktor sombong karena yaitu dekat dengan penguasa. Mentang-mentang toe ngon Kapolres, Kapolsek hana yum. Mentang-mentang toe ngon Kapolda, nyang Kapolres ngon Kapolsek hana yum. Meunan lah kira-kira. Maka ureuëng syiek lôn, udeb lam donya bèk sombong-sombong. Ka ilèe, nyang keudua ipeungon ot binéh. Nyang keulhèe, ipeungon sampai tamong, leubeh sa ipeungon ot abéh napha, leubeh dua ipeungon ot binéh kubu, leubeh lhèe ipeungon sampai ya intat tamong syur. Lôn nak tanyong bak jamaah lôn malam nyoe, kira-kira neupiléh leubeh sa, leubeh dua, peue leubeh lhèe? Neupiléh leubeh sa, leubeh dua, peue leubeh lhèe? Bandum bak babah piléh leubeh lhèe. Teuh uroe, abéh watèe keu leubeh sa ngon leubeh dua. Toh leubeh lhèe teungku nyang peungon tanyoe u akhirat? Nyang peurtama seudeukah jari, óh watèe geuôi makna sadaqatin jariyatin, harta wakaf. Meuseujid teungoh membangun, balè teungoh bergerak. Nyan balè nyan, nyan meuseujid nyan ladang untuk kita ke syurga. Tiket bagi kita masuk syurga. Ci duek renungkan dang binéh jalan cit kalon cok meuseujid. Ya Allah, ubé nan raya meuseujid, ya Allah. Padum krek na beusoe lôn kainan, ya Allah. Padum boh sak na seumén lôn kainan, ya Allah. Padahai lôn ka ureuëng gasien that, ya Allah, na neubi péng lé droen, ya Allah. Siuroe 100 sabé meurumpok 50 sabé meurumpok péng. Pi pakon, ya Allah Taala, meulimong neuk bata hana ata lôn inan, cit tanyong bak até droe. Ya Allah, balè ka teudong, ya Allah, sithon, tapi gohlom na warna balè nyan, ya Allah. Mantong warna kayèe. Cèt saboh drom hana meuhai 500 ribèe, ya. Tinggai neumeutreun-treun meuribèe-ribèe, ribèe sapoh lheueh sit teucèt. Peue-peue hana meucèt-cèt, jawaban kriet. Sit nyan peunghalang tanyoe saboh sagai Teungku Imum, laén hana. Pakon hana ék tajak umrah, pakon hana ék tajak haji, pakon hana ék tajak keu meuseujid, peunghalang cuma saboh, putra. Oh, nyang keu nyan. Cit pinah ata nyan dumpeue bèrèh, nyang keu nyan sikrek bahasa lôn Meulayu. Nyang tinggai, nyang tatem peuhabéh. Nyang tapeutinggai, nyan nyang habéh. Nyang tinggai, nyang tatem peuhabéh. Nyang tinggai, nyang tatem peuhabéh. Nyang tapeuhabéh, nyan nyang tinggai. Tiga treuk. Nyang tinggai, nyang tatem peuhabéh. Tapi, nyang han tatem peuhabéh, nyang keu nyan nyang tinggai. Mak, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na péng lam ATM 3 miliar. Na lampôh sawét 10 hektar. Hana iplueng keu akhirat meulimong. Begitu abéh droen, harta-hartanya abéh. Hai teutap droen. Tapi uroe nyoe yoh udeb na gaji sibuleuen 3 juta. Neupeuwajéb droen laju, tiep buleuen 500 ribèe, lôn bloe seumén, lôn wakaf keu meuseujid. Tiep buleuen, teupanen sawét 10 bak, oh, saboh sawét, sibak bak sawét, lôn jok hasil keu meuseujid. Innalillah, uroe nyoe lam donya tapeuhabéh, nyan keu nyan nyang tinggai keu akhirat. Nyang tapeutinggai uroe nyoe donya, nyan keu nyan nyang habéh uroe akhirat. Mak, harta ayah neubagi lhèe. Nyang peurtama, harta jeuet keu lam WC. Nyang keudua, harta jeuet keu ahli waréh. Nyang keulhèe, harta tapuwoe u akhi. Nyoe ot malam nyoe umi ci seuôt. Ot malam nyoe likot na umu nyang ka 40, na umu nyang ka 50, ci seuôt. Harta droeneuh nyang ka u likot, peue le lam WC, peue le keu ahli waréh, peue le keu akhirat. Le lam WC, ban saboh Aceh lôn jak nyan jawab. Lôn jak dakwah u Medan lam Maulud Mursa, i Pulo Kampé, jawaban lam WC ustaz, lam WC mandum. Pakon? Lagèe haba tapeugah bunoe, meunyoe keu akhirat meuhi kriet tanyoe. Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, woe lam maksud. Nyang keudua, tapuwoe u akhirat ilmu bermanfaat. Pat teungku ileumèe manfaat? Nyoe keuh nyoe ileumèe nyang na bak balè beuet, bak dayah, bak pesantren, dan bak majelis ta. Umi, jumlah seudeukah bak malam nyang mulia nyoe, 424 ribèe. 424 ribèe. Dubnoe ramé, dubnoe seudeukah, alhamdulillah, gampông gob le lom. Nyang keudua, tapuwoe u akhirat adalah ileumèe manfaat. Nyoe mak ileumèe nyoe na bak majelis ta, umi na neujak beuet mi. Umi na neujak beuet. Uroe Jumat, pat neujak beuet? Nyan sidroe ngieng keudeh, sidroe ngieng keudeh, nyang beutôi ho. Pokok jih bak teumpat beuet, pat neujak-neujak nyoe. Na ramé ureueng jak beuet. Peunoh-peunoh balèe, ya. Ulak, u luwa balèe, lam balèe soh. Mi, bèk beu-o jak beuet, ayah deungoe keunoe. Pahala jak beuet hana pat mita laén, cukôp rayeuk pahala jak beuet. Huduru majlis alim afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Aci mak seuôt siat, ék mak seumayang sunat 1000 rakaat siuroe. Ha, ék bèk la'an 1000 mak jai that. Seumayang taraweh 20 rakaat di meuseujid, payah lu. Tapi neuék beuet mak sijeuem, Abi Muhammad geuseumeubeuet, gurèe tanyoe Teungku Imum Meseu geuseumeubeuet, Imum Chik geuseumeubeuet, neuék beuet sijeuem mantong. Pahala leubeh bak seumayang sunat 1000 rakaat. Walau hana teumanyong, walau hana neuba kitab, walau hana teumuléh hasil ileumèe, walau teungeut. Walau teungeut. Abi geuseumeubeuet jamaah seumeuplah likot. Ya Abi geulop kitab Bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. I jamaah likot seumeuplah keudroe. Pajan jagat dah saweuet. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina. Preuk teukeujot ureueng inong péh bahô ngon. Ya Allah, kawa. Nyan ureueng teubleuet ngon ureueng teupet saban geubi pahala. Ho rot saban, rot pahala hadir majelis. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagèe jak kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mak kunjong 1000 droe ureueng sakét lam siuroe simalam mak? Teukeudi na ureueng sakét 1000 droe, ék mak jak, ék mak bi seudeukah. Paleng dit sidroe droe 20, 1000 droe 20 ju. Ék beuet na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuwoe céléng lagèe abang meunoe kon sit, wai bèe, moi bèe. Na cit ureueng ka hék geujak beuet meusibèe tan geuba. Alasan hana peue-peue teungku, teungku kamoe kok ikhlaih geuseumeubeuet. Alhamdulillah kamoe gurèe-gurèe nyoe si ikhlaih mandum. Sabab kamoe teungku hana pajoh bu neubatèe meureuboh abi, ya. Teuh meujak seumeubeuet lam tangki Honda, ya kulah masa wa. Mak, rayeuk that pahala jak beuet. Bèk beu-o-beu-o mak jak beuet, na deungoe mi. Ngon tajak beuet geutueng ibadah oleh Allah, ngon tajak beuet udeb agama. Umi, uroe nyoe tanyoe beurada pada dunia di ambang pintoe kiamat. Seumaken toe kiamat, Islam seumaken mundur. Shibran bi shibrin, seujengkal demi seujengkal, Islam mulai atret. Sama lagèe jameun, jameun teugeubak Islam seujengkal-seujengkal. Bada'al Islamu shibran bi shibrin. Permulaan Islam itu sejengkal demi sejengkal. Dan akhir zaman, Islam pun mulai mundur sejengkal demi sejengkal. Aci mak sama-sama tasimak sikrek hadis. Nyoe bukon. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, hana lé kekal Islam keucuali nama, hana lé Quran keucuali beuntuk. Peue neupeugah Nabi? Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal beuntuk. Peue makna Islam tinggal nama? Nyoe malam nyoe tanyoe keu nyoe mandum KTP Islam? Keu nyoe mandum KTP Islam? Tapi KTP Islam, na mandum tatem peubuet peurintah Islam? Hana, hana. Al-Quran tinggal beuntuk, kan nyoe i rumoh tanyoe na Quran mandum? Lôn tanyong na mandum jeuet baca Quran? Andai kata malam nyoe tatéh baca Quran sidroe-droe, nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Kira-kira soe le tinggai ngon woe? Sikalon lam puasa ureueng beuet meuseujid, nyang na lagak geubeuet lheueh taraweh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe ureuëng beuet poh 3 malam, poh teungoh 4 malam meuseujid kiban hi. Meulungkop-lungkop ureuëng beuet. Afala ta'qilun. Poh 3 malam. Sahô, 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 sahô. Beudôh, beudôh, beudôh. Ta'qilun. Kiban ureuëng beuet. Nyoe ka teujadi, Teungku. Meunyoe meunan lôn neutanyong bak ureuëng inong, seuneubok peusangat, na pengen mak Islam nyoe beubangkit keumbali? Na pengen Islam nyoe beujaya keumbali? Ini tahun 2024, geunap 100 thon Islam dilumpuhkan. Di Turki, 1924 Islam dilumpuhkan, nyoe 2024 geunap 100 thon. Nabi neupeugah, 100 thon sigoe neupeulahé sidroe mujaddid, orang yang menggerak kekuatan Islam kembali. Bukan nabi laén, nabi-nabi sot, Allah-Allah sot, agama-agama sot, tapi Islam bangkit. Insya Allah, tameulakée bak Allah, beubangkit Islam lam thon 2024. Amin. Ya, nunggu meudoa. Tapi hana peue nyang meudoa-meudoa tok, hana jak beuet. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mauwatul Islam. Hanya ngon beuet Islam akan bangkit, ngon kebodohan Islam akan tengge. Mak, na pernah deungoe mak nan Perancis? Na pernah deungoe nan Portugal? Na pernah mak deungoe nan Spanyol? Nyan nanggroe Islam awai, ithée Islam. Meunyoe di Spanyol, Andalusia, ilahé para ulama inan. Banyak pengarang kitab yang lahir di Spanyol, termasuk Syekh Imam Qurtubi, beliau lahir di Andalusia, Spanyol. Tapi hari ini, Islam di Spanyol hanya tinggal kenangan. Mereka dikuasai oleh orang-orang kafir. Neutanyong, Teungku, meunyoe inan awai mayoritas Islam, pakon akhé direubot lé kafé? Tajaweueb bak malam nyoe, dikarenakan ureuëng nyan hana geutem peureumeun lé agama. Majlis taklim hana soe jak lé. Aneuëk muda-muda han tem jak beuet lé, tem malam teubiet keu kota-kota jak nongkrong-nongkrong bak kafe-kafe, mita kafe-kafe nyang na karaoke-karaoke, duek inong-inong agam bak kafe-kafe, nyoe nyang ipeubuet lé Spanyol awai. Aneuëk-aneuëk hana lé gak jok beuet bak balée beuet, hana lé gak jok bak pesantren-pesantren, mereka sibuk dengan keindahan dunia mereka. Diperang oleh kafir-kafir, maka direbut Islam nyang na di Andalusia. Lôn tanyong bak droeneuh, na hawa neuh teujadi di Aceh lagée di Andalusia? Hana? Teutapi mak lôn uroe nyoe ureuëng jak. Balée beuet mantong na di Aceh, dayah mantong na di Aceh, majlis taklim mantong na di Aceh. Teutapi ata-ata nyang awai berkembang-kembang di Aceh. Salah saboh, teubiet muda-mudi malam duek bak kafe nongkrong-nongkrong sampai poh 12 malam, sampai poh 1 malam. Na teujadi di Aceh peue hana? Na ipeurlak peue hana? Na di Idi peue hana? Na di Aceh peue hana? Ka trok, Abu. Aneuëk muda malam keubah gampông hana lé gampông, teubiet inong-inong agam. Sehingga aneuëk inong barô hana meuhi lé inong, hana meuhi lé agam. Nyoe awal mula hancur Islam. Kenapa? Saat generasi kita tak lagi di majelis, maka mereka gagal paham kepada agama. Tanyoe nyang tuha-tuha nyoe tawoe bak Allah, Islam tinggal bak tangan-tangan mereka. Maka tunggulah saatnya kehancuran lewat generasi yang kita titipkan. Nyan ureuëng tuha nyoe dakwah aneuëk miet, tapi biet-biet dakwah lé. Ini pikir ata aneuëk miet peugah, ureuëng peugah haba pih aneuëk miet hana ilak wéh. Ka muphom? Na sayang keu agama, mak? Na sayang keu agama, mak? Bil ilmi hayatul Islam wa bil jahli mauwatul Islam. Hanya ngon beuet Islam udeb aga. Nyoe meunoe lam gampông peuudeb beuet. Ureuëng tuha beuna beuet, aneuëk muda beuna beuet, aneuëk miet SMP, SMA beuna beuet. Uroe nyoe SMP, SMA han tem lé jak beuet. Nyoe reutak-reutak nyoe jeuet jak beuet. Ban ka SMP ka malée, ban ka SMA ka malée. Ka malée. Itanyoe jameun euntak ngon SMA tajak sikula, mantong sawak ija krông bak takue jak beuet di seupôt. Nyoe bukon cupo? Cupo, nyoe bukon? Uroe nyoe na lom? Oh, na lom. Hana nggu. Ima pih sulo keurot aneuëk hana jak beuet. Alah, nggak apa-apa lah, si kakak kan udah gede, biarin aja lah. Ah, nggak apa-apa, si abang udah besar, biarin abang ke kafe-kafe. Allah ya Karim. Nyang keujeuet gohlom siap jeuet keu ma, ka abéh jeuet keu ma dum. Ma tom, yah tom. Tanggong jaweueb teungku meutuwah. Bèk tapike teuma aneuk nyoe meugaleuh mantong kon. Geupeursoalkan uroe kiamat singoh. Ureueng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe pengen agama udeb beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, ureueng tuha beuna beuet, aneuk miet SMP, SMA beuna lam neubeuet. Adak jeuet tapeugöt kanun gampông. Nyoe na Pak Geuchik lam kawan nang kui mum. Tapeugöt saboh kanun lam kepala keluarga 200 droe, nyang ka meuninggai 20 droe, nyang teungoh overdosis 20 droe. Hai teungoh sakét. Ah, meunan apa? Nyan bèk jak beuet lé. 150 droe kepala keluarga wajéb jak beuet. Apabila geupré beuet meutai-tai sigoe dua goe, tegur. Lheueh tategur mantong geupré beuet, peuraturan gampông, ceue nan bak absen, leupas tangan ngon gampông. Apapun bantuan gampông, koh ngon gobnyan bèk jok. Keuhidupan khauri udeb, khauri maté, ot maté sagai lheueh seumiyueb, jak samadiah ramé-ramé, seudangkan khauri udeb, tunangan aneuk, preh linto barô, intat linto aneuk, keuchik, imum, tuha peuet, tuha lapan, bèk tem jak, bah beumeunan keudeh. Hana jeuet peugah teungku. Ruhueng rumoh Pak Geuchik. Meunyoe bi geupeugöt, kaca rumoh bukah keudroe krek-krek. Hana jeuet teungku. Nyang keudua, peugöt peuraturan keu aneuk muda lagèe nyang cit, nyang keulhèe, nyoe nyang keulhèe beuteujeuen. Peugöt peuraturan keu aneuk miet SMP, SMA. Bèk tanonton kehancuran terhadap generasi. Peugah lé Aceh ka reuloh, begal di mana-mana. Kenapa mereka sampai terjerumus dalam begal? Jawabannya gagal orang tua mereka dalam program memproduk anak menjadi anak yang baik. Yah sibuk mita péng, ma sibuk mita péng, sehingga aneuk gagal, gagal, gagal. Na jeulaih, mak? Beurita baroesa di Lhokseumawe, di Aceh Timu, di Aceh Besar, aneuk miet begal SMP, SMA, na meuriweuh na? Na meuri seudeh na? Ilôn mak meutuwah lagèe sang-sang drop pikeran lôn. Hana teubayang mak, umu 16 thon imat parang iteujeuet that gob bak jalan. Hana teubayang umu 18 thon iteujeuet that gob bak jalan. Hana teubayang. Tapi ini yang terjadi. Oh watèe lôn cek, lôn cek, lôn cek. Kenapa? Karena mereka tak terdidik dalam pendidikan agama. Lôn garis bawahi, meunyoe aneuk hana neujok beuet, akhlak jih diragukan. Karena nyang peugöt ureueng kon sikula, beuet, beuet, beuet. Tapeugah teuk man sikula peugöt nyan awak begal-begal nyan itu anak sekolah. Mak, lôn tanyong bak droeneuh hai. Aneuk SMA, oh glah lhèe ka na ujian akhir nasional, lheueh ujian ka na pengumuman lulus. Lheueh lulus iteubiet icèt bajèe, ipeuraya-raya su honda, honda pasang-pasangan, iwét-wét lam kota Peureulak, iwét-wét lam kota Idi. Lôn tanyong, itukah akhlak anak berpendidikan? Tidak. Tapi ini terjadi. Sama dengan apa? Mereka gagal terdidik bak pendidikan nyan, gagal mengorbitkan generasi berakhlak. Ini musibah. Nyoe bala nyang rayeuk uroe nyoe bukan gempa. Bala nyang rayeuk uroe nyoe bukan tsunami. Bala nyang rayeuk uroe nyoe kon banjir, pucit, dangkal akidah, rusak moral aneuk bansa. Nyoe keuh bala nyang paleng rayeuk ngu. Mak, lôn lam Maulud baroesa lôn pidato leubeh sikureueng limong boh sikula lôn peugah haba Maulid. Hampir rab mandum rumoh sikula, Pak Keupala watèe ka tasambutan nyan mandum geupeugah. Aneuk batat-batat that sehingga na guru teuh geumeungajar, trok lam lokal payah geuklik, ipeuklik lé murid. Peue teuma masalah jih? Nyang geudeupeue masalah ilôn, lôn peugah nyang geudeupeue masalah. Kuék lôn kupeugah cuma bacut jawaban jih. Pakon awaknyan hana lam neubeuet. Umi, lôn teubayang droe jameun, batat lôn mi jameun. Lôn batat jameun. Keu guru beungèh teuh, teuh geupoh-poh sakét até, tapi meulikot beuho tanyoe. Meulikot tateunak tatrom guru teuh meukeue seungab iék-iék teubiet. Geublie lé ibu meutot-tot, ya teuh jameun nunggu. Ilôn mak lôn pura-pura piep rukok glah SMP mak. Deuh Pak Geuchik lôn reugam rukok. Ya lôn Pak Geuchik ka peugah bak ayah lôn. Nyan dub nan tahormati Pak Geuchik. Aneuk miet jinoe bak Pak Geuchik lakée rukok. Pak Geuchik bri rukok sibak. Kheun Pak Geuchik manyak-manyak meurukok tampa kan reuoh. Soe aneuk miet nyan Pak Geuchik bék keuneuk dasu neuh péng gampông dum pakon kriet that. Aneuk miet nyoe. Ilong jameun woe sikula ngon tangen ureueng tuha, pak wa meu'ah beuh, pak nek meu'ah beuh. Jameun jinoe ngon Honda, ikeue meuseujid kocok ngon Honda. Nyoe bukon. Teungoh meugreng. Nyang dai imum umu 70. Geuneuk kheun nyoe ureueng meukheun jéh. Inna sholati wa nusuki. Hang reubeuh kheun lé. Inna sholati. Hai geupike keu ambo ju inna sholati wa suduki wa yamaha keudekat. Reuloh peue hana? Ah, keujeuet mak aneuk miet hana lé, pakon hana akhlak gara-gara hana lam didikan agama. Na peunteng jak beuet, tapeugét peuraturan saboh keu aneuk SMP, SMA, nyoe pat balée beuet kana, nyang bahwa lam gampông seuneubok peusangan, SMP, SMA malam wajéb jak beuet, hareuem wék-wék lam gampông. Jak beuet poh 6 seupôt beuna u balée, poh 10 woe u rumoh. Apabila meurumpok aneuk beurangkapoe aneuk iduek bak wifi, iduek bak kidée-kidée, malam hana ijak beuet, drop aneuk nyan woe u rumoh. Meunyoe teungoh watée ék beuet jeuem poh 9 teungoh 10 jak intat bak balée beuet, lewat poh 10 meurumpok, jak cok, jak puwoe u rumoh. Meunyoe nyan kanun neupeugét lam gampông, hai tokoh-tokoh gampông, dua manfaat. Yang pertama, balée beuet lam gampông akan udeb, yang kedua, generasi akan, tapi meunyoe aneuk miet nyan hana tem program paroh bak beuet, ka kheueh balée-balée beuet lam gampông, jeuet la hayyun wala mautun, hai tem udeb, hai tem maté. Nyoe nyang akan neuwoe eunteuk neupeudeb iéleumé klek-klek bak sang ôk lôn. Neutumpang ulée, neubleuet neupet, neubleuet neupet, neubleuet neupet, neukheun sikrek. Atai syukurullah meureudu peugah na beutôi, neujaweueb keudroe ngon até droeneuh. Meunyoe uroe nyoe hana tem, droeneuh na keukuatan, droeneuh tuha peuet, tuha lapan, tokoh keuchik, hana tem peureumeun keu aneuk miet nyang teungoh rayeuk lam gampông, meunyoe kureueng chik leubeh lom. Bék jak peugah-peugah nyoe aneuk miet cukôp batat, peugah tiong jeuet jih. Peugét awaknyan na cara. Keureuja sama ureueng chik ngon tokoh gampông. Gadôh peugah nyan keu urusan ma droe maséng-maséng. Oke, urusan ma maséng-maséng. Teureuleuh nyan gampông ma jih, kon gampông tanyoe reuleuh. Peuseungab, eh? Nyan seungab teurimong, peuseungab han teurimong, oleh han teurimong geutai kèe tak deuh awak. Bèk lé mak, cit seuôt beujujur meunyoe nyoe, nyoe meunyoe kon, kon. Ata lôn peugah nyan, ék nyoe lam ulèe droeneuh. Beuraya neuk deungoe lakoe nyoe, gotru nyoe. Meunyoe han ka keukalon-kalon awak nyoe teungoh meunamu, insya Allah. Meunyoe lawak lawét nyoe ipiep sabé likot moh jih, horot teuh bak simpang ipiep sabé. Lém cak kaméng ureueng musang-musang jih bak abah peuduek teungoh. Akan trok. Neumat abah tu akan terjadi. Pakon? Karena aneuk tanyoe hana lam didikan agama, sehingga watèe ramé ureueng peubuet salah, dianggap salah nyan menjadi sebuah kebenaran. Ék mak deungoe mantong? Apa doa? Tawai mantong ko. Ya Allah, bau biraya. Ureueng syik lôn sidang jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Yang kedua, mak, tapuwoe u akhirat. Ilmu bermanfaat, na ileumèe nyan bak majelis taklim. Mak, tanyoe wajéb jak beuet lhèe boh ileumèe tauhid nak taturi, ileumèe fiqah nak sah, ileumèe tasawuf nak bèk gadôh pahala. Mak, meuseu lôn peugah lhèe boh ileumèe nyan, ék mak deungoe? Nyang peurtama ileumèe tauhid, neuk, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh, neuk? Neuk, ya inong, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh, neuk? Sifeuet 20 padub boh, neuk? Hai. Puja. Aneuk agam, sifeuet nyang wajéb bak Allah padub boh? 20 jikheun, satu, dua, tiga. Ah, nyang wajéb bak Allah 20 boh sifeuet. Nyang wajéb tateupeue tanyoe 20. Sifeuet kamalat Allah itu banyak. Nyang wajéb teupeue 20 ummi, nyoe reutak-reutak aneuk miet nyoe diapai, reutak tanyoe ma sinyak ngon yah sinyak kon apai. Peue cit? Implementasi lam kehidupan. Contoh, Allah punya sama, Allah punya basar, Allah punya ilmu. Teungoh taduek-duek, roh takheun keu gob, tameusah-sah. Hai. Nyoe bèk kapeugah-peugah sapat. Nyoe bèk kapeugah-peugah sapat. Bak kah kupeugah. Beuna ka teupeue. Hana kapeugah, pane kuteupeue. Awak inong bak geuchik. Hana jeulaih. Nyan geubloe honda baroesa kan. Bèk-bèk letih geucok. Tasah bak si A ngon si B dua tasah. Bak até tanyoe hana tateupeue, ingat, na nyang maha sama siapa? Allah. Tacu ata gob, tapeungeut gob, tabuliet-buliet suara gob. Jak bak nujoh, jak bak pesta rumoh gob. Magun di likot bantu-bantu rumoh. Óh watèe woe buliet-buliet culok jilbab. Nah, meuri ka geukhém sabab seuréng geububuet. Takira hana soe ngieng, na nyang maha basar siapa? Allah. Até tanyoe brok dan keu gob, até tanyoe meu'in keu gob. Na nyang teupeue até tanyoe? Itulah Allah yang bersifat ilmu. Nyan lagèe nyan taba lom udép meunan contoh. Nyang keudua, meurunoe ileumèe fiqah nak sah iba. Inti buleuen Rajab jak cok seumayang siuroe simalam limong watèe lewat Isra dan Mi'raj. Mak, sembahyang dapat mencegah perbuatan keji dan mungkar. Beutôi peue salah, Mak? Itu betul, karena Allah yang mengatakan, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Bit keubit salat mencegah keji dan, tapi teungku ureueng na geuseumayang pakon akai mantong brok, geuseumayang pih na geuceumeucue hana keubah, geuseumayang pih na geupeungeut gob pih na, geuseumayang pih na geukheun keu gob gobnyan lam boisa, lam-lam seumayang keu gob. Seumayang taraweh keu meujamaah ramé-ramé. Allahu Akbar. Blak tableuet deu jakrong gob. Mangga. Wadimor. BHS nyan jakrong hai. Nyoe ya ikeue nyoe mangga, nyoe jakrong ibilih gagal, lé caleg gagal baroesa nyoe. Meumeunang tan sôk jakrong sot. Pas sujud, Allahu Akbar. Likot aki gob bukah-bukah. Ya Allah, ku anco aki. Nyoe pasti awak Kuala Leuge, pak lagi, ya Allah. Lam seumayang brok akai. Keu luwa seumayang, lam seumayang. Pakon? Jawabannya seumayang hana geutueng oleh Allah. Meunyoe seumayang geutueng lé Allah, insya Allah akai akan gét. Mak, lôn peugah ileumèe seumayang, ék mak deungoe? Rukon seumayang padub boh, Mak? Rukon seumayang 13. Keudua kidam. Cikheun sama-sama aneuk inong. Rukon 13 cikheun. Peurtama niet. Bumi Rama lagèe geupeurunoe lé Abi. Kiban geupeurunoe lé peurunoe? Hana. Kiban cikheun satu, dua, tiga. Lé Teungku Bi, peuet Fatihah. Peurtama niet, dua beurdiri, lhèe teukeubi peuet Fatihah, rukuk limong, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua, duek sikureueng tahiyat akhé, 10 asé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teurtib beuna. Mak, rukon 13 geubagi. Nyang peurtama kau, nyang keulhèe pék, nyang keupeuet qal. Nyan mak lhèe boh rukon qalbi, qauli, fi'li, paleng hék peutimang rukon qauli. Mari sama-sama tadeungoe that lagèe beuet ju. Syarat baca rukon qauli mazhab Syafi'i, beudeuh deungoe keudroe, huköm deungoe keudroe wajéb. Deungoe lewat sampéng meukruh, ideungoe lewat blah déh hareuem. Wajéb deungoe keudroe, meukruh ideungoe lewat sampéng, hareuem ideungoe lewat blah déh. Peue makna ubé paih keudroe mantong bèk ideungoe lé gob. Ka jeuet. Ladôm na ureuëng geuseumayang babah meu'mot su tai teubiet. Babah lagée ureuëng pajoh bu seu-uem, tapi su tan. Hana. Apalagi cit hana meu'mot babah lagée robot nyoe. Tatanyong pakon meunan seumayang Pak Wak, lôn nyak seumayang ngon até, ya, brat lom sakét na. Na peureulée jak beuet. Nyang keudua, syarat baca rukon qauli, bék gadôh tasydid, bék meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Hilangnya tasydid berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang, toh jalan sirata. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas sira. Padahai ihdinas sira. Nyoe kan ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting yang lurus. Na mak umpung bieng nyang tupat? Jijak daerah Matang Pelawi, cit lheueh-lheueh umpung bieng na tupat? Ha, na nangku, mandum umpung bieng cikok. Pakon nyan barô ôt Fatihah, gohlom baca tahiyat, gohlom baca atala rukuk, gohlom lam iktidal, cukup ramé bermasalah. Meunyoe meunan mak, na peunteng iéleumé jak beuet mak? Na peunteng iéleumé seumayang mak? Tapi padum droe ureuëng na geujak meurunoe iéleumé seucara terperinci per item seumayang? Hana deungoe. Geupeujeuet-peujeuet, geupeupleu-peupleu, sabab meuhi hana peunteng. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, nyan peue kang buda-buda. Ya Allah. Laén na lam. Na lam nyang beudôh ya Allah, nyoe kubri keuseumpatan ya Allah ju. Ka dah na punya awak. Mayang ai. Ka na pu mak mé ka trok SMS bak lakoe woe je na pu. Ada ikheun bèk pulang bèk, ya woe ju bèk lé duek inoe. Keunan teumpat ureueng. Mak sabah na trép-trép, mak iteungoh 12 dah baca doa dak woe. Nyoe malam nyoe khusus nyoe leubeh laén. Laén ngon bahasa peugah gampông gob. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, woe lom bak sot. Nyang keudua, nyang keulhèe, syarat lom, peutimang lam seumayang, toh sigohlom tatueng tajak umeun, tajak seumayang, tajak umeun tatueng ie seumbah. Salah saboh rukon uduk membasuh, mak meunyoe muka hana habéh bulut, na sah tueng seumayang? Tanyoe mak tajak bak khauri. Nyang seupôt barô trok tawoe. Sambilan jak bak khauri, meurumpok seumayang luho bak jalan. Bak jalan. Nyan nyang harok na ureueng inong lagèe nyan inoe. Di gampông nyoe na, na, na. Nyoe na. Keuneuk peuleueh ka oi dua boh. Nyang meunan teungku beutawadhu. Tanyoe peurumoh na desya ngon lakoe, woe lakèe meu'ah. Nyoe keuh lakèe meu'ah. Ikeue buleuen Ramadhan. Na geutôi ibadat puasa lé Allah Taala. Woe lakèe meu'ah lakoe. Ayah. Neuduek lé. Pakon kah lagèe ureueng uwoe. Ayah. Seubeuna jih ayah nyan, lôn kobrat desya ngon droeneuh. Peue desya keuh? Keuh nyoe keuneuk peugah. Aku jeuet. Peugah aju hana aku jeuet. Nyoe meunyoe kupeugah pasti peugah cit ka peugah aju lé. Hana aku jeuet peugah. Pokok jih ayah lôn kok dayeuek desya ngon droeneuh. Cit ka peugah, ayah, nyoe ka lôn peugah. Meunyoe teukeudi beungèh hana tueng kulét pih jeuet ti. Pokok nyoe kupeugah. Ayah neueu lawét nyoe kon lalée ngon HP. Kupeugah bak droe kumain TikTok kon. Beutôi? Mamak teulingkuh. Hah? Hah? Cakap ulang kata. Mamak teulingkuh. Mantau. Nai Paudi. Paudi dah. Hai Paudi alulu. Ah, tu. Ka trép. Lhèe buleuen. Ka ulang lom han lé. Lakoe nyang gèt geusuek ulèe peurumoh. Meunyoe memang kah sadar lôn seunang. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Umi, meunyoe meurumpok lakoe model nyan seunang? Meunyoe meurumpok lakoe model nyan na seunang neuh? Seunang? Seunang? Mangat that droeneuh. Tapi talôn kalon hi lakoe nyang na-na ipeurlak sang hana model nyan. Meunyoe nyan model hi lôn kalon, meunyoe nyan salah peurumoh sang. Lam kotak penalti 12 paih po. Tapi lakoe nyang gét pakriban lheueh peumeu'ah peurumoh klik droe beuleubeh raya bak peurumoh klik. Pakon neuklik ayah? Ada jalan lôn kok geuh akai ka. 15 thon aku meukawen ngon kah kok geuh akai ku. Lheueh ka meuseulingkuh bak lôn ka peugah lom gét akai ka. Lôn kok brôk akai mantong gét akai ka ngon akai lôn. Teuma ayah pakon neuklik? Na kateupeue hana, ilôn lagèe kah cit. Ikah 3 buleuen, ilôn 5 buleuen ka. Ngon soe ayah? Ngon si Erni likot rumoh. Ka paléh toe nyan lom. Sama-sama mengaku bersalah dapat diperbaiki. Meunyoe meunan mak, na peureulèe jak beuet mak? Na peureulèe mita ileumèe mak? Maka meurunoe ileumèe tauhid, fiqah dan tasawuf. Nyang keulhèe, tapuwoe u akhirat doa anak nyang han saleh aneuk meunyoe hana lam dayah atau lam didikan agama. Mak, neujak jok beuet aneuk na deungoe mak? Lagèe ureueng jameun kheun, bu beuleuleuk eungkôt beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beuleuleuk eungkôt beucut, sikula beuna akhirat tatun. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob, jak beuet bèk peungeut gob. Apa? Neuk, ya ubit-ubit ulang lagèe teungku kheun nyoe. Meunyoe tajak beuet tok-tok, ka kheun agam hai. Nyan ka kheun, ka kheun mandum satu teuka. Meunyoe tajak beuet tok-tok, hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob. Sabé keunong peungeut bak gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok, hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob. Sabé peungeut-peungeut gob. Ah, apa ya? Sikula tok hana beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, tapi ka deuh peungeut-peungeut gob. Jak beuet tok hana sikula, han tapeungeut gob, keunong peungeut bak gob. Meunyoe meunan sikula peunteng, beuet leubeh peun. Mak, lôn amanah malam nyoe, mak, neujak jok beuet aneuk. Uroe nyoe hana peunteng seudeukah jariah, uroe nyoe hana peunteng jak beuet, uroe nyoe hana peunteng aneuk doa nyang saleh, pajan peunteng? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Di kutika tawoe bak Allah baru peunteng. Malam pertama lam kubu, malam kedua, malam keulhèe. Malam keulhèe lam kubu, lam mata, lam idong, lam geupinyueng, lam dubur kubul, iteubiet nanoh ngon darah. Malam keupeuet mulai kumbong, ulat trok teuka, kala trok tiba. Malam keunam, keutujoh, malam tujoh beureutoh tuboh tanyoe lam kubu. Puak beureutoh. Lagèe umpama keubeue nyang ka anyet lam krueng meuminggu-minggu. Tacukèh kayèe, pak beureutoh, ipeupo ulat-ulat brot nyang na lam pruet keubeue, meunan kheueh tanyoe beureutoh lam kubu. Malam keu-44, lam kubu ka jeuet keu laôt darah, iteubiet tamong apui lam sagoe-sagoe kubu. Roh geupeuidin lé Allah jak kalon kubu, lheueh nyan roh nyan imeuhadap Allah. Ya Allah, jasad lôn lam kubu ipajoh lé ulat, ya Allah. Kubu lôn ka jeuet keu laôt darah. Ya Allah, ya Allah, lôn masa i donya hana amalan, ya Allah. Ya Allah, lôn masa i donya beu-o jak beuet, ya Allah, lôn i donya beu-o meuseudeukah. Saboh treuk harapan lôn, ya Allah, neupeuidin keu lôn, ya Allah, lôn woe u rumoh, jak lakèe pahala bak aneuk nyang lôn keubah, ya Allah. Nyang keujeuet ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u, pajan iwoe roh u rumoh? Malam Jumat lheueh azan Maghrib. Teudong roh droeneuh mak, teudong roh droeneuh abu bak pintoe rumoh lheueh azan Maghrib. Cukup bahagia neuh meunyoe uroe nyoe lam donya neuproduk anak menjadi anak yang baik. Na ijak beuet i Paya Pasi, na tinggai bak dayah, neuwoe teuk malam Jumat u rumoh. Neukalon aneuk neuh teungoh baca Yasin ngon peurumoh, ngon cuco neuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. sampai habéh. I Samadiyah, i tahlil, i lôn jaroe, ya Allah. Neubri ya Allah beureukat Samadiyah, Yasin, tahlil lôn, ya Allah. Neupeujeuet keu seunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn, bak apui nuraka droen, ya Allah. Beureukat Yasin, Samadiyah, tahlil, neujadikan kubu ureuëng syik lôn keubon syeuruga, bék neupeujeuet lubang nuraka. Neubri kubu ureuëng syik lôn beuluwah, beutrang, beubahgia lam alam kubu. Mak, roh droen bak pintoe rumoh, neudeungoe aneuëk lagée nyan neumeudoa keu droen, seunang? Seunang? Coba seubalik demikian. Aneuëk nyang takeubah uroe nyoe, bék la'an dibaca Yasin, bék la'an ditahlil, bék la'an di Samadiyah, di seumayang Maghrib han item, sedih tidak? Neuwoe u rumoh malam Jumat, neueu aneuëk neudeungoe meugalée-galée bak ruang tamu. Neukheun, "Aneuëk, mak nyoe pat i luwa, aneuëk. Ka kalon lam kubu mak, aneuëk. Tuboh mak ipajoh lé ulat, aneuëk. Tuboh mak ka beureutoh, aneuëk. Kubu mak, aneuëk, ka jeuet keu laôt darah, aneuëk. Mak ka buhuk lam laôt desya, aneuëk. Aneuëk, keukirém doa keu lôn, aneuëk. Sikureueng buleuen lôn kandong gata, aneuëk. Lôn peulahé gata tarohan nyawöng, aneuëk. Han lahé gata seulamat, mak plah pruet mak deumi seulamat gata, aneuëk. Beugitu trok uroe gata hana mak duek i rumoh, aneuëk. Rata blang gob mak tumpah seumula, aneuëk. Rata lampôh sawét gob mak tumpah keureuja, mak mita péng ngon bloe susu gata, aneuëk. Beugitu gata rayeuk dewasa, mak jak intat sikula, aneuëk. Ka bangai mak, ka bangai ayah gata, bék bangai gata, aneuëk. Mak jak intat gata sampai keu fakultas tinggi, tinggai seumayang mak. Tinggai puasa mak, aneuëk. Uroe malam mak ngon ayah keureuja hana meurumpok jak beuet, aneuëk. Bak mita péng deumi kah, aneuëk. Mak peugöt rumoh mangat ka duek bék malée ngon kah, kah na rumoh, aneuëk. Mak ngon ayah mita péng bloe Honda keu kah mangat ka jak sikula, aneuëk, aneuëk. Hana mak peunteng jabatan kah, aneuëk. Hana mak peureulée sikula kah, aneuëk. Hana mak butuhkan keuhebatan gata, aneuëk. Mak meunyeusal uroe nyoe, aneuëk. Nyang mak peureulée doa, aneuëk. Mak buhuk lam laôt desya, takirém doa keu mak, aneuëk. Takirém doa keu mak, aneuëk. Bak watée nyan umi baru sadar, "Ya Allah, pakon aneuëk lôn hana nyang meudoa keu lôn, ya Allah." Bak watée nyan baru sadar mak. Nyang keujeuet umi, teuingat lôn nasihat Imam Ghazali, pajan meuyum udeb óh watée ka maté. Wala qadral hayah illal mauta. Han ék taboh yum keuhidupan, pajan meuyum keuhidupan óh watée ka maté. Mak lôn, ayah lôn, sikrek peusan lôn. Bék tameubiet-biet bak tapura-pura, ka roh tameupeura-pura bak tabiet-biet. Mak, donya hanya fatamorgana, donya hanya sementara, mak. Bék neumabéh that-that ngon donya nyoe, peucit akhirat tujuan kita. Nyoe uroe nyoe bak donya tameubiet mita péng uroe malam keu modal keuhidupan. Pangkai ini, pangkai itu, derajat ini, derajat itu. Tabloe uroe nyoe jabatan, tabloe kurusi uroe nyoe, han lewat tamita cara beulewat. Péng tamainkan demi pangkat jabatan, tameuabéh bak keuhidupan dunia, tapi bak akhirat meuseujid rab-rab han lheueh. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan woe bak sot. Putra pembahasan tanyoe bunoe. Bahwa tapuwoe keudeh ileumé manfaat, doa anak saleh dan sedekah jariah. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Tanyoe beurada lam bulan Syakban. Bulan Syakban nakeuh bulan neupeuamphon desya lé Allah bak malam nisfu Syakban. Malam nisfu Syakban tanyoe geupandang lé Allah lewat dua pandangan. Nyang peurtama, pandangan rahmat keu ureuëng nyang taat. Nyang keudua, pandangan ampunan bagi ureuëng-ureuëng nyang bermaksiat. Nyang keujeuet, nyang tapreh-preh tanyoe malam nisfu, di mana bak malam nisfu Syakban adalah malam geupeuamphon desya. Mak, na padum boh desya nyang hana geupeuamphon bak malam nisfu Syakban. Antara laén nakeuh desya syirik. Ureuëng syirik hana geupeuamphon desya bak malam nyan. Syirik menduakan Allah, syirik deuh seulaén Allah. Meunyoe roh ubit-ubit lôn mak mantong na ureuëng jak puja-puja bak kayée rayeuk. Nyan tajak yub bak keutapang, tatumbong boh manok. Tarumpok rukok Gudang Garam meutujoh bak. Tarumpok boh kruet meulimong boh. Trok bak péng na geupasoe inan. Na lom ureuëng jameun geujak boh malang bak babah jurông geupeuduek idéh. Lam plôk BH, kolor, Gudang Garam, péng, keupeue jak boh malang. Yakin teuka nyan syirik. Nyang keudua, hana geupeuamphon desya malam nisfu Syakban, ureuëng durhaka dengan orang Ureuëng durhaka ngon ureuëng syiek hati-hati, maté dikhawatirkan han seulamat iman, han jeuet taucab la ilaha ill. Nyang keudua, i donya geucabot beureukat reuseuki lé Allah, mita péng uroe malam, tapi reuseuki hana meurumpok. Nyoe ho aduen lôn, mak lôn, ayah lôn. Meunyoe pengen reuseuki mudah, peumulia mak ngon yah gata. Manusia keuramat lam donya ibu. Tanyoe sibok mita beureukat bak gob, beureukat bak mak tuwoe teuh. Kon han jeuet beuh, kon han jeuet jak com jaroe ulama, kon han jeuet jak bak kuburan ulama, kon han jeuet jak bak habaib, kon han jeuet jak bak ureuëng beureukat, kon. Tapi ada orang yang paling berkat bagi kita. Siapa? Ibu kita. Nyoe ma hana peureumeun. Nyang laén abéh tajak mandum. Bék lagée nyan. Mak tapeureumeun, laén tamita. Nyoe Teungku meutuwah. Nyang keujeuet malam nyoe bacut lôn singkat mantong. Meunyoe pengen reuseuki beureukat, neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syiek, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureuëng syiek. Kiban makna mata uroe beungoh ngon doa ureuëng syiek? Mak teutoe inoe, yah teutoe inoe, ék tawét 5 minét, jak bak mak beungoh siat, seupôt siat. Tanyong mantong, "Mak sehat, ayah sehat?" "Sehat neuk." "Göt mak, lôn teubiet beuh." Ka jeuet. Mak jiôh, yah jiôh, cok HP telepon. Beungoh sigoe telepon, seupôt sigoe. "Assalamualaikum, Mak." "Alaikumsalam." "Sehat na, Mak?" "Alhamdulillah, sehat." "Ikah inan kiban?" "Lôn alhamdulillah, Mak, sehat." "Kiban, Mak, ayah na göt teungeut?" "Ayah kah sibak teungeut." Suboh meusigoe tan. Beungoh sigoe telepon mak, seupôt sigoe, seunang até mak, teubuka pintoe reuseuki. Bék tuwoe-tuwoe keu mak, na deungoe umi? Na deungoe? Cukôp hék mak keu geuta, lhée boh bak mak, saboh bak ayah. Mak mengandung, melahirkan, menyusui, ayah hanya menafkahinya. Lôn tanyong, soe hebat mak ngon ayah? Hebat mak pakon? Bak mak lhée boh, bak ayah saboh, bak ayah lhée boh, saboh bak ayah lhée boh, saboh ayah lhée boh. Bukan. Nyang keujeuet umi ureuëng syiek lôn, bék neulupakan orang tua. Po mak tanggong si bungong meulu siton, po mak hana mangat buet. Neuduek neudang ngon neuék, po mak hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira si geutu. Ci boh yum mak, ci duek ci renungkan, ya Allah. Ho ureuëng inong nyang peunah lôn duek lam rahim gobnyan seulama 9 buleuen, ya Allah. Pat jinoe jaroe nyang peunah suleueng bu keu lôn, ya Allah. Pat jinoe jaroe nyang peunah boh budak keu lôn jameun, ya Allah. Pat jinoe jaroe nyang peunah rhah ék rhah iek lôn, ya Allah. Pat jinoe jaroe nyang peunah tingku lôn jameun, ya Allah. Ho jaroe nyan jinoe, ya Allah. Ya Allah, pat ureuëng tuha nyan jinoe, ya Allah. Ho ka ureuëng agam nyang tak peunah mengenal lelah, uroe teut ujeuen rhah, geumita nafkah, geudidik lôn hingga dewasa, ho ka ureuëng tuha nyan, ya Allah. Ci duek, ci renungkan, ci bayangkan siat. Dubna hék peujuangan ureuëng chik keupada tanyoe aneuk. Pakon watée tanyoe ka berhasil, pakon watée tanyoe ka hebat, ka tuwoe terhadap orang tua. Maka lôn mohon bak mak lôn, bak ayah lôn, bék neulupakan ureuëng chik. Nan deungoe mi? Umi nan deungoe? Oi, nan deungoe? Ka jeuet mak ayah lôn hék that-that mak geutanyoe. Ureuëng chik keu aneuk meuseuk-meuseuk keu useuha. Pakon tanyoe aneuk pisang putik meuhareuga, bék meunan. Nyang keudua, nyang hana meurumpok ampunan malam nisfu Sya'ban adalah orang yang memutuskan tali persaudaraan, putus syara. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali persaudara, han tamong syeuruga. Putôh syara paké ureuëng lhée boh faktor. Nyang peurtama, paké ureuëng gara-gara harta. Adoe ngon aduen han item gét bak peura'i harta, beutôi peue kon? Adakala rayeuk keu aduen ubeut keu adoe, adakala lampôh gét keu aduen hana gét keu adoe. Toh cuntoh, nyoe jurông, nyoe lampôh. Na lampôh likot jih saboh treuk. Nyang likot jok keu adék, nyang ikeue cok keu abang. Karena tong jalan hareuga meuhai. Nyang likot tan jurông, ikomplain lé adék, "Bang, nyang ikeue neubi keu lôn, droeneuh na péng, neuh kaya, na kuliah, na gaji, di lôn sapeue tan." Ikheun lé aduen, "Lagée kuato kacok, na katong, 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 kubah inan." Palak adoe, meunyoe nyan tutoe neuh, droeneuh kon bang lôn neuh. Kah pih keu adoe lôn. Palak adoe, maté lôn, maté lôn bèk neujak, maté droe han kujak. Kheun aduen, ikée pih lagée kah. Maté lôn kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn, kiban tajak ka maté. Na keujadian pun hana. Rumoh tangga krek-krok lakoe peurumoh gara-gara péng. Nya bukan. Nyang na péng karu. Tapi bèk na bandeng mangkèe lôn kalon pakon tanyoe karu rumoh tangga. Karena tapeusaban udép tanyoe ngon gob, han saban. Oi, han, nggak selevel sama orang lain. Neuduek bak traih rumoh neukheun bak lakoe na. Ayah. Neu lakoe Fitri. Kiban mangat udép nyoe. Peuet pat pesta, peuet boh model neucok bajèe keu inong nyoe. Keu lagèe droen saboh han lheueh neucok. Hai, bèk neupeusaban lakoe gob ngon lakoe droeneuh. Lakoe gob keupala PU Aceh Timu. Lakoe droeneuh awak EU di Aceh Timu, han saban. Han saban, mak. Bahagia, mak, kon bak pandangan mata, bahagia bak até. Neu lôn boh contoh. Droeneuh neuduek bak traih rumoh ngon lakoe, neu gob lewat ngon lakoe, neukheun bak lakoe, "Ayah, neu awak jih dua kiban seunang. Tiep seupôt jak péng ngon lakoe, ék cok Honda, bak imat bak kieng lakoe, jak péng tiep seupôt seunang keudéh." Thok kheun, droeneuh kheun. Di awak ék cok Honda, tinggai kalon keu droeneuh duek bak traih. Ikheun uroe dek, ka lheueh awak jih dua, kiban bahagia. Saho tajak, rumoh iduek seunang. Ka lagèe kah, tiep uroe ka pakat jak. Nyang nyoe sang-sang seunang meudeh, nyang jih sang-sang seunang meunoe. Pakon? Pandangan mata kon seunang, tapi seunang bahagia datang bak hati yang mampu syukuri nikmat Allah, hati yang merasa cukup dengan apa yang sudah ada. Itulah hidup bahagia. Ngon péng reuloh ureueng, ngon péng anco ureueng, nyoe bukon. Nyan eu baroesa pemilu tanggai 14. Tanggai 13 seupôt ka duek-duek ureueng keu rumoh. Preh-preh nyang tak péng. Jak partai jih 300, jak partai jih 200. Sampai singoh beungoh sadib ngon gaji gob sibuleuen tanyoe. Nyang keunyan udép tapiké kapah lé ulèe kah nunggu. Leleuh. Nyang keujeuet lôn kalon meunyoe model nyoe cara bermain tanyoe masyarakat lam piléh pemimpin, ubit kemungkinan Aceh lahé pemimpin nyang gèt, ubit. Awaknyan meukuboh babah bak lagu. Neubiya Allah Aceh beuaman, na keuadilan lam pimpin nanggroe. Lakèe bak Allah pemimpin nyang meuiman. Tapi tanyoe rakyat peureté-peureté deuk mandum. Preh péng gob, rata péng tugom. Soe nyang jok péng tugom. Aci sama-sama seuretak mandum. Soe nyang jok péng, meusidroe hana tueng. Hai jok lé. Nyoe preh, he, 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 he. Ha, ka meuri seungab tu. Tiep seupôt cok péng gob, nyan tanggong jaweueb uroe akhirat lah. Uroe akhirat tanggong jaweueb di hadapan Allah. Tateupeue tanyoe soe gob, meunyoe gob nyan desya, tapi nyan akhirat. Ngon péng reuloh ureueng. Alasan peue teuma, hana péng laén, manyang beureukan tan péng ka hana maté lom. Nunggu. Hôi kujak dakwah, nyoe kupeugah. Meuhi dakwah seungab, kita boleh banyak seungab. Sare jak jok. Sare jak jok. Hana piléh parot. Rumoh-rumoh teungku tamong. Teungku pi keucok. Teungku bungo dong. Nyang lucu na teungku lom bagi-bagi péng. Peue teungku nyang bakée kon teungku. Ya, no? Jadi, dia karab pemilu ka mulai ucong. Ha. Kan lagèe dipeuleueh panyöt sungoe. Dak jeuet ka beupemilu tiep uroe, hana biarkan. Nyang keujeuet Aceh. Talo sabe-sabe, nyoe keuh nyoe nunggu. Beulanda ipeutalo ureueng Aceh ngon péng, icah, ipeupe péng lam peudai trieng, beudôh ureueng Aceh cah peudai trieng. Pat pike Beulanda gagah akai. Teuntang uroe nyoe nunggu. Nyan kalon-kalon. Peugah lé pulan-pulan, aci sama-sama seureuntak jeuet meusaboh Aceh. Soe mantong jak jok péng, kamoe hana meutueng péng droen, kamoe hana meutueng, hana meutueng, hana meutueng. Bandum hana tueng. Na habéh péng caleg. Caleg hana habéh péng, itanyoe hana cok péng gob. Nyoe caleg péng habéh meunang tan, han pungo caleg. Ngon tiang trép peugah haba tu. Nyan keuh meutuwah ureueng chik lôn nyang berbahagia. Taubat bak Allah, lakée amphon. Beubiet-biet taubat. Nyoe taubat, enteuk buleuen sikureueng cok lom piléh gubernur. Taubat lom, 5 thon ukeue cok lom. Ulok-ulok. Ureueng chik lôn nyang berbahagia. Woe lom mazat. Ngon péng reuloh ureueng. Nyang keudua, pakai ureueng faktor jabatan. Sigoe piléh keuchik, sigoe meukab lam gampông, sigoe piléh dewan, sigoe meuyeuh lam gampông. Gob duek dewan, gob cok gaji, gob duek bak Senayan parlemen, gob ék moto mewah, tanyoe lam gampông nyang meupriek-priek seupandu, tanyoe lam gampông nyang meureuga-reuga moto. Ho ka syara lôn. "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Neupeuhareuem lé Allah tamong syeuruga ureuëng nyang memutuskan tali persaudaraan. Han tamong syeuruga neuh, meunyoe putôh syara. Walau neusantun yatim, walau neujak haji, walau neujak umrah tieb-tieb buleuen, arai teubiet KTP Arab Saudi, teutap han tamong syeuruga meunyoe putôh tali persaudaraan. Ingat, desya ngon Allah mangat taubat, desya ngon manusia tidak segampang membalikkan telapak tangan. Desya ngon Allah, benci keu desya, menyesal ateueh desya, cita-cita hana keumbali keu desya. Allah Maha Pengampun. Beudôh poh 12 malam manoe taubat, seumayang taubat, istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Leueng jaroe bak Allah, ya Allah, neupeuampon desya lôn seulaku ayah bagi aneuëk lôn. Neupeuampon desya lôn seulaku lakoe bagi peurumoh lôn. Ya Allah, aneuëk ngon peurumoh amanah nyang Droen titip bak lôn. Neuyue jaga aneuëk peurumoh lôn bak apui neuraka Droen, ya Allah. Tapi lôn biarkan peurumoh lôn teubuka aurat. Lôn biarkan aneuëk lôn hana ijak beuet, ya Allah, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Han lé lôn ulangi, ya Allah, han lé lôn ulang, meunyeusal lôn, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, malam meurasa, ya Allah, hana reuncana keuneuk cok péng nyan, ya Allah. Tapi ya intat u rumoh. Ka lheueh kupeugah, na kutueng, peugah seudeukah. Kutôp pintoe, bak pintoe ilat péng, ya Allah. Sidroe-droe 300, ya Allah. Limong keu rumoh 1 juta deungoe jok péng, ya Allah. Ya Allah, hana reuncana cok, ya Allah. Ipaksa, ya Allah. Allah Maha Pengampun. Tanyoe tim besai, ya Allah. Lôn tim besai, ya Allah. Hana kuat intat, yue ya intat, ya Allah. Neupeuampon desya lôn, ya Allah. Caleg, ya Allah, neupeuampon desya lôn, ya Allah. Hana reuncana keuneuk bagi, ya Allah. Man gob pih ka ibagi. Kubagi nak meunang, ya sakét, ya Allah. Lôn kubi hana itôb. Allah Maha Pengampun. Lakée ampôn bak Allah. Na deungoe mi? Dan desya ngon Allah, tapi desya ngon manusia paleng hék. Syarat taubat desya ngon manusia, tamah saboh teuk syarat, seutôt manusia nyan lakée meuáh. Hana meumada, jak mat jaroe, meuáh beuh. Meuáh beuh. Hana. Pendapat Imam Al-Ghazali, lakée meuáh bak gob, sebutkan juzuk desya. Nyang kheun keu kah bak si pulen meunoe, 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 nyang keuh lôn tukan kheun. Lakée meuáh. Tanyoe ka meunan uroe raya, mat-mat jaroe sagai. Salatullah salamullah. Bak babah putra, lahé batin. Lahé batin. Lahé batin. Lahé peue? Batin peue? Nyoe ureueng inong na pok-pok mieng lom, "Ya Allah, Kak Nur, pajan dua udu, lahé batin ya." Muah, muah lam. Kamoe hana ayo pok-pok mieng misé ke pureh jok kreueh dum. Anggu. Kiban nyang beutôi taubat, meunoe contoh, meuseu na salah ngon Pak Geuchik, jak Pak Geuchik. "Assalamualaikum, Pak Geuchik." "Waalaikumsalam." "Pak Geuchik, neupeumeuáh keusalahan lôn, Pak Geuchik." "Peue salah kah ngon lôn?" "Na teuingat neuh, Pak Geuchik, puasa nyang ka likot?" "Bak tabuka puasa i meulasah na teuingat neuh?" "Nyoe." "Watée tabuka puasa ka na maté lampu?" "Nyoe." "Na teuingat neuh nyang peupo kuah si kambeng cok ulée droeneuh?" "Na, hana kurusoe, nyang keuh lôn, Pak Geuchik." "Kheun Pak Geuchik ka lôn meuáh, alhamdulillah." Itanyoe ureueng inong na desya ngon gob, sabab akai tanyoe meunoe mak. Taeu gob meuoh hi mupeue tapeugah. Hai, na teuingat kah? Taeu si Laili ngon lakoe. Laili putéh, lakoe ikleueng itam, lagée cicak bandua. Jak lakée meuáh. "Assalamualaikum, Kak Laili." "Waalaikumsalam, Kak Laila." "Neupeumeuáh lôn, Kak Laili." "Peue teuma, Kak Laila?" "Lôn sabe kukheun keu droe ngon lakoe meunoe, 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 meunoe. Ka lôn peumeuáh." Alhamdulillah. Nyan rukon taubat. Meunyoe meunan mak, persiapkan diri, peugleh tuboh, pinah noda dosa, baik dosa aspek zahir maupun dosa aspek batin. Ban tagleh, ka nyaman taibadah lam bulan suci Ramadan. Ikeue mata mak, Ramadan kesempatan mita pahala. Ramadan ibadah dilipat ganda, pahala sedekahnya luar biasa neuganda-gandakan lé Allah. Perbanyakkan sedekah lam Ramadan. Sikriet-kriet neuh, sikriet-kriet neuh, sikriet-kriet. Saboh glah ie, dua neuk kurma keu ureueng berbuka, dubna pahala tameuseudeukah keu ureueng buka puasa, dum pahala ureueng puasa nyan dub nan pahala geubri lé Allah keu tanyoe. Lam puasa, perbanyakkan baca Quran. Meunyoe i luwa saboh 10, lam Ramadan saboh na nyang peugah 30, na nyang peugah 70. Alif Lam Mim, lhèe boh huruf, 210 pahala. Hanjeuet laén, ulang-ulang nyan mantong jeuet. Alif Lam Mim, 210. Alif Lam Mim, 420. Alif Lam Mim, 630. Teungku, pertanyaan kiban. Ilôn cemburu, Teungku. Watèe lôn kalon gob jeuet baca Quran, baca Quran lam puasa, ilôn Teungku, jak meunan lôn jak beuet, Teungku. Nyoe mungken lôn meurunoe lé mata ka kabur, Teungku. Pakriban cara, Teungku, lôn na pahala ngon gob, hanjeuet lôn beuet, nyang jeuet neupeue? Kulhu, kulhu kheun. Kheun kulhu, Quran lop-lop laju. Qul huwallahu ahad, lop Ali Imran. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Insya Allah, siuroe 16 goe khatam Quran. Lop-lop tok kheun kulhu. Teungku, meukulhu hanjeuet kubaca, lop-lop mantong. Peue pahala, pahala lop-lop. Lop-lop. Peue pahala, pahala lop-lop. Lop-lop pih hanjeuet keu um-um, peue pahala um-um. Nyan meunan, nyang bèk hana, bak buta gèt juléng, bak puntông gèt ginting. Hana meugruk-gruk, na meugrek-grek. Hana ubé raya, na ubé cék. Hana meurumpok meukawen, meurumpok. Nyan soe keu meujaweueb nyoe? That tajam. Ya, keu jeuet mak meutuwah ureueng syik lôn, neujaga lam puasa. Nan deungoe umi, nyan neuniet bak malam. Peuet mazhab, ban lhèe boh imum niet malam, nyang na surah niet sibuleuen sigoe tok mazhab Malik. Tapi mazhab Syafi'i geusunahkan tanyoe cit malam phon untuk geuyue niet ban 30. Ban bak malam nyan beutaklid droe tilèe bak mazhab Malik. Nyang sunat huköm tanyoe mazhab Syafi'i untuk taklid droe bak mazhab Malik bak niet malam phon untuk niet ban 30. Secara mendetil hana lôn peugah inoe, ék beuet ngon gurèe baru peugah gurèe. Mak ureueng syik lôn nyang berbahagia, nyan ibadah puasa neujaga beugèt mak, neujaga nyang tiep keu bateue puasa. Nyoe lôn kalon lam gampông-gampông ureueng nyang Jumat geujaga si babah. Asai duek pheuh luwa. Asai duek. Puasa. Hai mak, ie babah hana bateue puasa. Nyang bateue puasa lhèe boh ie babah. Ci deungoe beugèt. Nyang peurtama ie babah nyang meucampu ngon sesuatu. Lam babah. Contoh, seupôt baroe neubuka puasa ngon peucai kok jai kacang dalam. Uroe nyoe cok uroe bak neungèk-ngèk lidah rasa maméh kacang nyan. Plak neu'uet. Ha, bateue. Nyang keudua, ie babah droe nyang ka meureujôh-reujôh u luwa, tarek basot. Tarek basot. Bateue. Nyang keulhèe, ie babah gob. Kiban ie babah gob nyan, bèk bak lôn lé neupike ju keudroe neuh. Meunyoe ie babah droe hana bateue puasa, walau ka teukumpol lam babah ka saboh glah. Neupeutheun sampoe cok uroe, peunoh ie babah lam babah neuh. Kok tu'oh meuroe blak na api teuga plok teu'uet. Na bateue hana. Nyang bateue bulgham, dahak. Dahak bateue puasa. Tapi lam kitab geupeugah boleh menelan dahak ôk batas kerongkongan. Bak dahak nyang ka ék u bateue, nyan bateue puasa meunyoe teu'uet. Insya Allah ilôn yakin meunyoe dahak pasti ureueng gulée. Tapi nyoe surah teukeudi, dahak ka trok bak kerongkongan. Teu'uet na bateue? Han. Kampung? Nyoe kon peugah haba luwat, lagée ceurah beukah lagée lam kitab. Han patéh. Cilop, bék kupeugah kitab Arab. Cilop lam kitab Sirus Salikin, lagée nyan geutuléh. Nyan mak meutuah jaga mak. Nyan ibadah sunat lam puasa jaga. Mentakhirkan sahur. Sikureueng-kureueng pajoh sahur saboh glah ié, sikrek kuéh. Saboh glah ié sineuk kurma, sikureueng-kureueng pajoh bu sahur. Pakon? Karena sahur nyan na barakat kheun Nabi. Teuma Teungku kiban surah Teungku, kiban surah Teungku takhir sahur, ada satu riwayat sahabat mengatakan, "Tasahhurna ma'a Rasulullah, summa qumna ila shalah." Kamoe pajoh bu sahur ngon Nabi, kemudian lheueh nyan kamoe jak seumayang. Farak antara seumayang suboh ngon sahur kadar 50 ayat Quran. Taroklah barang 20 menit antara lheueh bu sahur itamong watée suboh. Peue faedah? Dua. Nyang peurtama, seumayang suboh hana tinggai. Nyang keudua, singoh beungoh hana bagaih deuk. Alèh nyan dahulu berbuka. Peue jeuet dahulu berbuka? Hikmah puasa, kelezatan puasa hanya pada berbuka. Maka geusunatkan untuk mendahulukan berbuka. Maknanya, watèe tamong, watèe buka puasa, terbenam mata uroe, langsung buka puasa. Kon makna dahulu buka puasa, nak buka poh 5 kon. Nyoe poh 6 ka meuwék-wék dikeue meja. Canggruk. Es teler. Imlasah tapike su turune hai ambulan tamong. Oh, wiu, wiu, wiu. Hana habéh nyoe, blak, blak, blak. Ya Allah, blak, blak, blak. Ka paléh ambulan lagoe. Ya, nyang keukeuen dahulu berbuka puasa, kaum muslimin dan muslimat masyarakat putra dan kadoe, ang kampung nyoe, nyoe geutanyoe waktu berbuka puasa telah tiba. Ah, nyan cok ie blak, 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 baru baca doa, "Allahumma barik la," ah, haju. "Allahumma laka sum." Mak neujaga nyang jeuet keu bateue puasa, neujaga nyang jeuet keu bateue pahala puasa. Toh contoh bateue pahala puasa. Mupat. Ban beungoh neuéh, cok uroe neujak mita gulée bak simpang, itanyong lé ureuëng meukat, "Hai macut, peue nan teupeue?" Hana kapeugah pane kuteupeue. "Hai, thom pake bunoe?" "Hom, kudeungoe si Laili." "Laili toh, aneuk Ponon." "Ponon minah jalan jih." "Oh, nyan si Non nyan mama hai kuam pake." Nyan kan tamah hiroe nyan pahala puasa ka lam bageue. Kamoe aneuk muda beungoh sampoe asa jaga puasa. Lheueh seumayang asa teubiet wét-wét. Gadôh puasa bak meurumpok burông bak jalan tu. I burông nyan lam puasa ngon luwa puasa saban sôk bajée. Jak bloe di awak mukat, parah lom awak mukat. Tabloe es teler, ta-eu jih mantong teler deukot es teler. Nyang mukat pucai aneuk dara, kamoe bloe pucai, taipéh pucai, mata kamoe lam pucai. Maksud pucai, maksud lôn pucai. Nah, deungoe mi, nyang keujeuet jaga beugét pahala, jaga nyang jeuet keu bateue puasa, bék peutamong sesuatu lam rongga, baik itu idong, geupinyueng, mulut, dubur, kubul, han sép buet teuroe cok-cok ngunci honda gégé pinyueng, tai. Han sép buet tu cukai-cukai idong, cukai-cukai buliet-buliet, pat tembak lé laén. Ha, bateue puasa, ha, jaga beugét. Apabila ibadah puasa geutueng lé Allah, lheueh puasa geubri pangkat dua lé Allah. Yang pertama, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih. Yang kedua, la'allakum tattaqun, menjadi orang yang bertakwa. Mak, teurawéh, yoh mantong sehat geubri lé Allah, bék kubah-kubah teurawéh. Uroe nyoe tanyoe hana meunyeusal, pajan meunyeusal teungoh sakét. Wala qadra sihah illa ahlus sakami. Hana meuharga sehat nyang Allah jok, pajan meuyum sehat óh watée ka sakét. Watée geupinyueng ka hana gét deuk lé, ka hawa jak beuet. Watée teuôt ka meungap-ngap, ka hawa teurawéh. Watée keuieng ka meukreuek-kreuek, ka hawa jak teurawéh. Watée keuieng mantong tupat, teuôt mantong timang, geuthat beu-o tateurawéh. Watée geupinyueng mantong trang, kôb beu-o tajak beuet. Watée ka klok, ka peugah, "Adak meupeungeuh lagée barokon, kôb paih kuaék beuet ngon Teungku Muhammad." Watée ka klo, óh watée gohlom klo, dah beuklo-klo droe teuh. Neu-eu lam gampông cukôp jak ureuëng beuklo-klo droe bak jak beuet, hana patéh ci eu bak tulét lôn. Thok-thok meuseujid mi. Peunguman, malam nyoe na majeulis Abi Peudawa ka trok. Maksud ya Abi Peudawa ju dia. Nyoe malam nyoe na beuet Abi ya Alu Lhok ka trok. Abi Alu Lhok ka trok. Abi Pulan, Abi Pulen ka trok, ka nyan teubiet. Nyan ureuëng jak beuet sidroe-droe. 5 menit trok sidroe. Nyang tuha-tuha na batung, beuh, trok sidroe. Han meugrak bagah-bagah geujak beuet, padahai teudeungoe, tapi hi lagée klo. Tapi meunyoe bak BLT, PKH, bantuan, nyang klo hi peungeuh. Klo pi peungeuh. Geupeugah peuman meungom-ngom padahai, tapi glah bak geuliong nyan. Peuman. Hingga peuman. Geujak ureuëng sampéng rumoh, "Hai, peue peugah?" Sang ureuëng meuninggai? Kon. Meunyoe meuninggai raji'un ujong. Nyoe kot trang deungon wan ujong. Ha, meunyoe bak beuet hi klo, bak bantuan nyang klo hi peungeuh. Nyan nyoe kon jawaban bak rot malam, mungken gata lôn peugah, tapi nyoe Teungku. Lôn ureuëng seumeubeuet majelis Teungku. 3 minggu lôn seumeubeuet Pidie Jaya, si bak puskesmas, 17 boh titik majlis taklim lôn seumeubeuet. Teutap taék beuet peungumuman, teungku ka trok. Geuteupeue na beuet meulasah peue malam, peue malam, tapi sabe pih peungumuman. Pakon? Nyoe keuh nyoe. Tak buta dua mata, tapi tiada melihat. Tiada tuli telinga, tapi tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli pendengarannya. Kita sebagai manusia, maka kalau tak kenal Tuhan, maka seperti hewan, lagée binatang. Soe peugah? Bung Haji Rhoma Irama. Pengen lom, lom YouTube deungon Rhoma Irama. Mak ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, meunyoe meunan Umi, tacok keusimpulan putra, nyoe Ramadhan ikeue, perbaiki diri agar menjadi manusia yang lebih baik. Keusimpulan dari phon lôn peugah haba ka 2 jeuem, bahwa leubeh meuarah dakwah lôn malam nyoe keu pendidikan, karena lôn dakwah bak balée beuet, lôn ngieng si aneuk miet tok-tok, mak. Balée beuet adalah saboh nikmat rayeuk keu droeneuh. Nyang wajéb peubeuet aneuk kon teungku, droeneuh. Deungon hadir balée beuet mak neuucap teurimong geunaséh, "Ya Allah, kana soe peubeuet aneuk lôn ka glah lôn ngon nuraka droeneuh, ya." Allah. Maka neungieng u cong balée mak, neungieng balée mak, neungieng balée. Makna ngieng kon ngieng ngon mata ulée, neungieng ngon mata hati. Neukalon aleue putra, na karpet peue hana, na ambal peue hana, kulah na peue hana. Sama-sama tabantu-bantu, insya Allah. Tangieng mak ureuëng peubeuet aneuk, taboh yum mak, taboh yum, taboh yum, taboh yum, taboh yum. Kon makna boh yum lakée péng kon mak meutuah. Ôt neuboh yum gurée seumeubeuet, mak hék that-that seumeubeuet, nami ka lôn peugah meunoe mak hék that-that. Hék that-that. Ilôn lôn seumeubeuet mak, na balée beuet jamé rumoh aneuk miet. Hana trok sithon lôn seumeubeuet, mandum lôn jok pulang keumai. Hai, Teungku. Hai. Pulang lôn aneuk miet binéh pasi, tajak beuet, ya Allah, bée meuruwa. Bée angkôh sungi. Bée bieng, mam nyan aneuk bée bieng mai, bée keurungkong. Kok ngeuri, Teungku? Aneuk miet binéh pasi mak, kon klo prip, klo klekson barang. Upah hék buet seumeubeuet mak nyang ka jeuet mak neuboh yum gurée lé, bah hék that-that mak, hék that-that. Mak, sidroe gurée gaséh sayang keu murit luar biasa. Nyoe lôn hikayah. Watée Abu Tu neujak u Waji, thon 2003. Geuceurita lé Abi Faisal Hadi bak lôn, gurée lôn tuan, Faisal Hadi Bireuen. Di saat Abu neudong i rumoh neupidato, neupeusan keu aneuk-aneuk droe geuh, "Aneuk lôn, bék tampake-pake rumoh neuk. Lôn neujak peubuet rukon haji neuk." Biasa mantong. Tapi di saat Abu neupeugah keu murit rohani neuh, musok-musok neuklik, musok-musok neuklik. Adak meudeh keu aneuk droe nyoe kon keu aneuk droe, tanda putra. Gaséh sayang guru kepada muridnya luar biasa. Geupoh gurée, geupoh murit lé gurée kon beungéh, tanda gaséh sayang. Karena geupoh nyan keuh jeuet keu teungku uroe nyoe. Karena geupoh nyan keuh jeuet keu ureuëng uroe nyoe. Keu jeuet mak harapan lôn mak, neujak jok beuet aneuk mak, donya sementara, akhirat kekal mak. Uroe nyoe hana peunteng aneuk bak beuet, pajan peunteng di saat droeneuh ka teubaring lam alam kubu, ka pengen ikirém doa lé aneuk, maka amanah lôn. Bunoe lôn peugah, lôn bunoe Saidina Ali peugah, hai tem saleh gara-gara aneuk hana lam didikan agama. Meunyoe meunan, pengen aneuk beusaleh, pengen droe beusaleh, jak beuet, jak jok beuet, dan boh yum gurée. Mak ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, buleuen Syakban, buleuen geupeuampon desya lé Allah, taubat kepada Allah. Semua kita punya salah. Teungku Syukrullah yang menyampaikan punya salah. Mungkin le salah lôn na ngon droeneuh mak, le desya lôn na ngon droeneuh. Cuma dosa kita aja yang berbeda. Taubat kepada Allah. Harapan kita cuma satu, putra, agar diberikan husnul khatimah di akhir kehidupan. Bacut teh teuk ileumé. Udeb tanyoe tamsil lhée boh, boh kayée. Boh limeng, boh maplam, boh kurma. Boh limeng putik, limeng masam, teungoh muda masam, keuneuk tuha masam, ka tuha ka krot nan-nan mantong asam sunti. Peue makna? Lahé batat, keuneuk muda batat, teungoh muda batat, ngon tak ngon tuha mantong meutre paléh akai. Nyang udeb lagée boh limeng. Na udeb lagée boh mamplam, manyak masam, keuneuk muda mantong masam, ka muda ka kureueng masam, watée tuha maken gét tuha, maken gét leumiek gét tuha, maken meutreueng mameh. Payah piep aneuk-aneuk, susah untuk tabah aneuk mamplam mameh, susah. Susah taboh. Mangat that. Peue makna? Yoh muda brôk akai, watèe muda keu ureueng aja, watèe tuha beujeuet keu ureueng nyang gèt akai. Sehingga ureueng gampông, 'oh watèe meuninggai tanyoe sulit untuk memisahkan dirinya dengan kita. Pakon? Karena akhlak tanyoe gèt di akhir kehidupan tanyoe. Udép lagèe boh mamplap. Nyang keulhèe, udép lagèe boh kurma sika. Aula beh. Putéh mamèh, muda mamèh, watèe tuha meutre mamèh. Ka hana jeuet tanyoe lagèe boh kurma, bèk jeuet lagèe boh limeng, beujeuetlah lagèe boh mamplap. Ka jeuet jangka umu peuet-peuet ploh bateuh, ka jeuet peugèt droe. Karena hadis Nabi, leubeh kureueng meunoe hadis jih. "Man balagha arba'ina sanatan wa lam yughlab khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Si meurangkasoe umu ka 40 thon, gohlom na keubaikan tabandeng ngon keuburukan, gohlom na bak buet taat tabandeng ngon maksiet, gohlom na bak buet pahala tabandeng ngon dosa, siap-siap jadi penghuni neraka. 40 thon umu. Gohlom gèt akai. 40 thon umu, gohlom na keubaikan. Kheun Nabi, siap-siap anda menjadi penghuni neraka. Nyoe kon haba lôn. Keu jeuet ureueng syik lôn nyang berbahagia, berhijrahlah, perbaikilah diri, puasa ikeue, semoga geutueng puasa lé Allah. Lam puasa beugèt akai, nyan mupat kubah siat. Pasoe mupat lam keureutah, kheun lom mupat, kah kubah lé siat. Beuh, lheueh puasa kucok lom. Buet ceumeucue pasoe lam umpang, buet poh gob pasoe lam umpang, buet peungeuet gob pasoe lam umpang, kheun bye-bye keuburukan. Meunyoe meurumpok dua lom lheueh Ramadhan. Peugèt akai lam puasa, paksa droe nak gèt akai lam puasa. Nyang keujeuet mak, leubeh gèt memaksakan diri demi tujuan ke syurga daripada sukarela tapi ujungnya neraka. Nyan lagak bahasa. Paksa, bah paksa keudeh demi akhé syurga daripada sukarela tapi ujung-ujung neraka. Tameulakèe bak Allah, peutra puasa tanyoe beujeuet keu puasa nyang geutueng lé Allah Taala, beujeuet keu puasa nyang makbulan, beugeubri titel la'allakum tattaqun, nak jeuet keu ureueng bertakwa. Amin ya rabbal. Mak, leubeh kureueng poh 12.